Yang beta takutkan itu kan banyak tawaran juga tuan bilang. Banyak, ya? Ya, banyak parpol. Ada beberapa parpol, bukan banyak. Ya. Ada beberapa yang tawarkan untuk beta harus ikut caleg lewat dong pung partai. Tapi beta sonde ini apa, banyak hal juga yang bikin beta sonde bisa. Yang pertama itu kan teken kontrak kaboak. Ya, betul. Terus yang kedua itu beta takut terpilih. Ya, jadi beta sonde mau ikut. Orang di mana-mana takut kalah. Beta takut terpilih. Pak ini takut terpilih. Ya. Alasannya apa, Pak? Tuan percaya ko sonde? Ya. Kalo bakawan dari mantan musuh itu, ya, ya, akan lebih baik daripada orang yang su bakawan akrab selama ini dan dong bamara. Halo, bapa mama, basodara semua, ketemu lagi di Pasiar Oto. Gas jang rem. Gas jang rem, luar biasa sekali. Hari ini katong akhirnya berjumpa lagi. Berjumpa lagi setelah sekian lama. Lama tak bersua. Asli, terakhir tu katong dua pung konten kapan tu, tuan e? Pemilu lalu, tahun lalu. Oh iya, tahun lalu katong Pasiar Oto dan setelah sekian purnama akhirnya beta berhasil mengajak kaka Bosan, Kaboaks, Pasiar Oto lagi. Pasiar Oto lagi. Be paling senang Pasiar Oto tu. Ih, be pung kawan. Kalo ajak-ajak bilang mau bikin apa sana, kalo Pasiar Oto pasti beta mau. Memang terbaik, betul e. Karmana kabar, tuan? Sehat, sehat, puji Tuhan, sehat, sehat. Makin ganteng sa ni beta liat. Iya. Karena makan berdoa, tuan. Oh, begitu? Kalo makan berdoa nanti ganteng. Tuan ganteng sekali ini. No, berarti beta kuat berdoa. Iya. Amin. Amin. Bapak caleg. Banyak yang bilang begitu. Hanya dong salah itu. Salah, ya? Sonde pernah bermimpi. Bapak pung ni baliho itu sudah ada di mana-mana di media sosial. Itu, tapi itu bukan baliho caleg. Itu apa itu? Itu iklan-iklan. Oh, iklan produk. Iklan. Soalnya banyak mulai dada tapukul, bilang, "Woi, ada Om Bosan su mulai." Dong son harus dada tapukul juga, tuan. Beta sonde. Dan mungkin tidak ada yang dada tapukul. Beta kan tidak ngaruh sama sekali. Asik. Begitu. Tapi tuan ada niat ko sonde? Tidak ada niat. Sebenarnya. Yang beta takutkan itu kan banyak tawaran juga, tuan bilang. Banyak, ya? Ya, banyak parpol. Ada beberapa parpol, bukan banyak. Ya. Ada beberapa yang tawarkan untuk beta harus ikut caleg lewat dong pung partai. Tapi beta sonde ini apa, banyak hal juga yang bikin beta sonde bisa. Yang pertama itu kan teken kontrak kaboak. Ya, betul. Terus yang kedua itu beta takut terpilih. Ya, jadi beta sonde mau ikut. Orang di mana-mana takut kalah. Beta takut terpilih. Pak ini takut terpilih. Ya. Alasannya apa, Pak? Ya, kalo beta terpilih, nanti beta bingung beta omong apa di sana. Beta mewakili apa untuk masyarakat, beta omong apa. Beta ju son tau, makanya beta sudah biar basodara dong yang mau ikut, na ikut sa. Karena dong tau baomong politik, kalo beta yang gelap begini biar su. Cukup kotong bikin konten, hibur orang yang mau terhibur, son terhibur, na itu su kotong bikin su. Berkarya saja. Ya, kotong berkarya sa. Tidak menutup kemungkinan ju bilang beta sonde akan. Tidak, ya, siapa tau suatu saat, tapi beta rasa untuk sekarang pemahaman tentang politik, tentang ini kota pung duduk badiri, beta sonde terlalu paham. Jadi kayaknya sia-sia kalo kaka dong pilih beta. Karena sia-sia to, orang su buang orang pung suara, terus Om Bosan jadi, terus sonde menyambung dong pung suara ke. Iya, karena beta tipe orang yang cepat lupa juga. Nah, itu beta, kalo beta ini kan jadi kadang nanti su lama-lama beta duduk loading dolo, ini dia sapa. Baru beta bilang, "Jang mara e, tuan atau nona jang mara e. Beta tidak sombong, tapi beta lupa." Bahkan beta pernah MC di orang pung acara nikah sa, tuan. Iya. Beta MC, selang 2 minggu kemudian ko ketemulah ini pengantin dua orang di Kelapa Lima sini. Duduk ini dong senyum-senyum deng beta, kotong senyum, tapi beta masih pikir, "Ini sapa, ini sapa?" Pikir terlalu lama, memang beta sonde tau. Jadi, mungkin dong rasa kalo beta sonde kenal, dong rasa kalo beta sonde kenal dong juga, ada lupa. Jadi bilang, "Om Bosan, beta minta maaf, mungkin Om Bosan lupa kotong." Beta bilang, "Kaka sayang, jang mara, beta memang, beta tidak sombong, beta ada pikir dari tadi, beta mo tanya beta perasaan." Bilang, "Ko baru-baru kotong nikah, kaka yang MC." Tuhan, ini beta jang mara. Ini kotong sonde bermaksud. Hanya karena, mungkin karena tiap hari kita ketemu orang yang beda-beda. Ya, betul. Terlalu banyak orang. Nah, ketemu orang yang beda-beda itu sikap kita juga sama. Tidak ketemu orang yang satu munafik, satu sonde, satu muka hitam, selalu senyum dengan semua orang, diperlakukan sama. Jadi, kecuali datang omong ame dolo bilang kita yang bakatumu di sini baru beta ingat. Beta kadang menyesal, beta bilang, "Aduh, jang sampe beta itu penyakit apa, pelupa tu dia pung nama apa e? Insomnia ko apa, bukan?" Pokoknya yang itu tu, beta bilang, "Ah, ko masa beta usia masih muda-muda begini, beta su jadi pelupa." Tapi memang itu agak berat. Itu betul, tuan. Jangan kawan WA saja. Beta tidak kenal yang lain, nanti ketemu bilang, "Om Bosan, kemarin beta liat story WA di sini, di sini." Beta masih pikir ini ko tu liat ulang sapa-sapa yang liat ini. Beta mau main tebak-tebak. Jadi, itulah alasannya kenapa beta takut terpilih, tuan. Karena nanti orang-orang yang ada dukung kita, beta lupa. Maksudnya ke, apalagi dong janji nanti beta, iya, iya. Yang acara orang undang untuk acara, saya musti beta bikin deadline, apa, bikin jadwal. Bukan deadline, jadwal. Beta bikin jadwal supaya beta tidak ingat-ingat. Karena beta pernah lupa orang pung acara su hari H, dong telfon bilang, "Om Bosan, kita semua su tunggu Om Bosan ini." Baru beta lari kalang kabut. Nah, itu yang acara tidak padat. Apalagi ini masyarakat yang satu, betul, satu kota besar ni, betul, satu dapil ni, masyarakat begini banyak ni. Jadi beta rasa beta belum mampu kalo untuk beta. Jadi, ya, beta juga tidak menolak secara apa di ini teman-teman parpol dong yang dong tawarkan beta. Ini tawaran yang baik, tapi beta merasa bahwa beta tidak mampu untuk besarkan kaka dong pung partai, beta juga tidak mampu untuk, karena beta takutnya beta terpilih. Iseng-iseng ni, kan ada, kalo orang iseng-iseng mo ikut ju terpilih. Iya, banyak, banyak. Ais itu beta su perkaya beta pung diri persetan. Pas kotong ada miskin-miskin bae begini. Kalo misalnya tuan, ini kan memang sekarang belum ada niat ke sana, belum ada pikiran. Kalo misalnya, seandainya nanti kalo sudah ada niat ke sana, misalnya ini sudah harus turun ke masyarakat untuk kampanye dan lain sebagainya, ya. Iya. Ke strategi apa yang ada di Om Bosan pung otak sekarang yang akan Om Bosan pake untuk rebut simpati dari masyarakat? Simpati dari masyarakat. Ya, beta berpikir bahwa kotong harus buat dulu, buat sesuatu, buat apa dulu. Entah apa pun itu yang yang baik pastinya. Yang baik untuk masyarakat supaya dong tau, oh, ini ni Bosan yang bikin, baru kotong dukung dia karena dia pernah bikin ini. Beta minimal beta harus buat ame sesuatu walaupun kecil, nilainya kecil, tapi itu beta berbuat. Iya, iya. Terus sebelum kalo beta mo terjun di dunia politik, beta harus tau dulu apa yang nanti beta buat. Jadi ketika beta terpilih tu, itu sa yang beta fokus, beta son mau karena banyak orang, ih, su pilih ame dia naik oto, kas naik kaca apa segala, itu yang beta mau hindari karena beta tau persis. Betul. Beta pernah ada di posisi, iya, betul. Beta pernah ada di posisi yang omong orang begitu, bilang, ih, ini su janji abis putar balek, kas kaya dia pung diri. Beta pernah omong begitu di oknum, di politikus juga. Jadi beta takut itu nanti, itu karma, itu nanti kena kembali di beta ketika dong pilih beta. Ini, apalagi kalo dengan begini, dong bilang, aduh, bosong pilih dia itu hanya mau lucu-lucu, son jelas. Jadi biar su tuan. Beta pikir begitu. Kalo ke beta mau dekati masyarakat pun, seandainya kalo memang beta bersedia dan beta mau terima parpol, ya, situ berbuat dulu, beta, ya, berbuat. Dan kalo beta mau dekat masyarakat tu, beta sentuh dia pung hati sa. Beta sonde ada uang, beta tau beta son ada uang, jadi beta son pake uang. Sonde pernah pake bilang, "Ini lu harus pilih," sonde. Orang kalo kotong su dekat dia, kotong pung hati su di dia, itu dia mau tau kerja atau son tau kerja, su pilih dia. Model ke kita dua, tuan. Iya, iya, iya. Tuan, ke seandainya tuan mau caleg, mau tau kerja ko son tau kerja, tau baomong atau son tau baomong, beta pilih ko beta pu kawan. Iya. Kapan le baru beta naik satu oto dengan anggota dewan, naik satu oto dengan pejabat, bacarita begini, sonde ada to. Jadi itu faktor itu, kalo faktor kedekatan itu yang biasa orang pilih. Jangan. Jadi beta mau calon baru lu mulai mau dekat dengan orang, ya. Ya kan ada. Tadinya lu mulai pilih-pilih. Ya, jangan pilih-pilih, betul. Pergaulan semua lah. Jadi, ya, beta ju sonde tau, beta liat ada beta pu kawan juga, ada beberapa yang ikut. Iya. Yang penting sampaikan, kalo memang kayak bilang motivasinya untuk naik supaya 1 bulan terima gaji begini-begini, beta merasa bahwa selama ini kita su cukup. Kita, maksudnya bukan bilang uang terlalu banyak, Tuan. Maksudnya kita dapat berkat dari sini, beta rasa pas-pas. Beta tidak pernah bermimpi untuk dapat yang lebih besar ko. Tuan, beta su biasa hidup son pegang uang 1.000 rupiah. Jadi ketika beta roko bajoin, jadi ketika beta sonde terima gaji ini bulan tu beta rasa biasa sa, ke sonde ada apa-apa. Tetapi memang apa, banyak katong punya kawan-kawan milenial, apa, selebgram, apa, seniman, terus YouTuber juga yang ini 2024 nanti ni maju, iya, banyak yang maju. Tuan ambil bagian ni. Kalo Om Bosan sendiri melihat itu bagaimana? Kalo dari beta, ya, kalo dari beta, karena ada beberapa yang beta kenal baik, yang beta kenal baik ada di sana, malah beta pung saudara yang kotong su sering dudu bacarita, dan beta tau persis dia pung wawasan tu sangat sempit. Hanya mungkin karena kekurangan kuota atau apa, mau penuhi kuota, makanya begitu. Tapi tidak semua, ini beta omong tidak semua, tidak semua. Mungkin ada yang berpotensi, dari parpol liat dia berpotensi, makanya tunjuklah dia untuk dengan tujuan itu mengibarkan sayap partai. Tapi kan ada beberapa, apalagi yang beta tau persis, ke beta, ya itu. Ini barat, ini kayaknya nanti rapat lu son tau lu omong apa. Yang kotong ibadat pemuda sa dia mo bangun baomong sa stenga mati, apa lo yang dia mo omong di itu sidang. Doa sa ni gamata. Kaki gamata. Apalagi dia harus dudu baomong di rapat. Kayaknya jang harap. Kayaknya kita salah pilih orang. Jadi memang kita juga pesan buat teman-teman, bukan kampanye hitam ko apa ya, bukan, bukan, bukan. Beta juga tidak mau supaya teman-teman golput, karena kotong pung satu suara tu menentukan masa depan. Betul. Jadi tidak boleh golput, tapi harus jadi pemilih cerdas. Ya. Jadi harus, beta ini termasuk pemilih yang tidak cerdas, karena beta pilih orang karena kedekatan. Kedekatan, ya. Karena kedekatan, bukan karena dia tau kerja. Nah, jangan jadi seperti beta. Maksudnya, bosong harus jadi pemilih yang cerdas. Ya. Karena beta kalo misalnya tuan beta tau, ko Kak Jo son tau omong politik, son tau apa, tapi karena dia beta pu kawan, jadi beta pilih dia. Orang banyak pake itu. Betul. Jadi, dia walaupun tidak tau politik, tidak tau baomong, tidak bisa sampaikan aspirasi rakyat, tapi karena dia punya teman banyak, dia punya cara bergaul itu pintar, dia duduk kursi. Betul, betul. Iya. Dan ketika dia duduk kursi, lu jang harap. Karena dia son tau na, dia son tau dia mau omong apa. Jang harap lebih, ya. Paling bagi sembako. Ya, dia mentok-mentok itu. Itu, kalo itu sa TikTok Peduli juga bisa. Iya, kalo itu sa TikTok Peduli juga bisa. Iya. Seharusnya ya, yang terpilih dong tu, dong sudah sonde lagi di, apa ya, tahapan bagi-bagi sembako dan lain sebagainya. Dong harus lebih besar lagi dari itu. Dan apa lagi dia pu istilah? Biasa kalo DPR tu dia pu istilah reses ya? Reses. Reses, reses atau reses, entah itu dia salah ucapkan. Tapi ada beberapa orang yang ketika reses tu, nanti kumpul masyarakat, terus kasi pisang rebus, ubi rebus, betul, betul, dengan alasan kita mencintai kearifan lokal. Betul. Itu pelit, itu omong kosong. Jang percaya. Kalo ada anggota dewan pi reses di situ bilang, kotong makan pisang rebus karena kearifan lokal, bilang, "Lu talalu pelit, apa macam ni Pak Dewan atau Ibu Dewan?" Itu omong kosong. Ya, kotong pu masyarakat dong tiap hari tanpa ini reses ju dong su makan ini pisang goreng, pisang rebus, ubi rebus. Datang lalu minimal datang bawa McD ko apa ko yang kotong, iya to. Kasi masyarakat ju rasa lah. Masyarakat ju rasa. Ih, jangan datang putar balik bilang, "Sonde, kotong sebenarnya mau beli biskuit Interbis, ma ini kotong karena mencintai kearifan lokal." Jadi itu dia su sikikir, tapi dia sengaja omong begitu itu. Betul, betul, betul. Ada ko dia pu uang, dia pu dana besar. Wih, dana reses ni belasan juta, Bang. Jangan kita omong McD ni, ini beta sebut brand tidak apa-apa, tapi tidak sedang menjelekkan. Kita omong model ke begitu-begitu dong, kalo makan prasmanan saja cukup. Kotong yang bikin menu enak-enak, cari ami ibu dapur satu jadi ketua, lu beli yang bumbu-bumbu enak dong supaya ini masyarakat dong makan tu. Ya, kotong datang ni ada jadi sesuatu yang beda. Iya, ini kan kotong makan di rumah tiap hari. Model ke di Oelbubuk ni kan tiap hari kotong makan, kotong su makan jagung goreng, makan pisang rebus, makan ubi rebus, datang lu pung reses, lu bukannya bawa kas kotong makanan enak, lu bawa ulang yang ini le. Lu pikir lu sonde reses, kotong son makan. Bae, lu baru makan itu pas saat reses, ah. Iya. Iya, tu kotong su hari-hari. Kotong su sehari-hari, jadi tolonglah Pak Dewan datang tu bawa roti, bawa suka roti ko apa ko. Ho, beli roti dong ni. Di kampung sana, son ada yang. Jangan alasan bilang ini kearifan lokal itu omong kosong, itu su omong kosong itu. Itu pelit. Ya, kearifan lokal, kearifan lokal ko tiap hari kotong makan, nah itu bukan kearifan lokal. Betul. Memangnya Pak dong liat kami tiap hari ada makan burger? Sonde. Hanya mau kami harap ini Pak dong pung kegiatan ini datang mau kas kita makanan yang agak enak supaya ini masyarakat dong bilang, "Oh iya, beta pernah makan juga di waktu Pak Djoko Sukardan pung reses, kotong ada makan." Pak Djoko Sukardan datang ju bawa kas kotong ubi rebus. Ubi rebus biar su Pak. Kami tiap hari Pak mau omong kosong apa le di sini. Tapi memang ini tahun ini banyak yang milenial yang diambil ke. Tapi milenial tu bagus. Beta, tapi tuan, sabar, tuan. Ini ada satu berita update yang beta juga baru baca tadi, tuan, ya. Ya. Ada bocoran putusan MK, mungkin tuan pernah tahu, yang pernah isu apa, apa terbuka ko itu, ya. Apa le? Proporsional. Ya, ada sistem pemilu proporsional terbuka dan proporsional tertutup. Tertutup. Nah, itu yang proporsional terbuka tu yang kotong jalankan selama ini tu. Jadi yang caleg dong sapa yang terpilih, nah, dia yang maso to. Iya, iya. Tapi kalo tertutup berarti, biar dia apa, suara banyak pun tetap partai lagi yang menentukan sapa yang. Oh, ditentukan partai lagi. Iya. Itu intern ke dalam partai. Iya, begitu. Jadi bisa jadi kotong pung suara millennials ini jangan sampe dipake untuk memuaskan nafsunya. Nah, itu dia. Itu yang senior di partai lagi. Itu yang kalo ke seandainya kalo beta, tuan, mungkin kotong bakalae. Parsetan, biar su bapukul, sesekali berurusan deng partai politik lai. Kan beta su pernah berurusan dengan ini apa to, jadi ini kali biar deng parpol. Bapukul eko lu ni beta kan, iya to. Iya, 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 iya. Kalo mo pake itu sistem, selama ini kan kotong pung demokrasi ni yang luber, luber. Iya, iya, luas, umum, apa le? Bebas dan rahasia. Iya, iya. Nah, kalo itu kayaknya bukan luber lai. Iya to? Dan kotong kan pilih caleg yang kotong memang percayakan dia, to. Kotong percayakan dia, jadi ke sia-sia. Nah, semoga itu tidak, iya, semoga itu tidak berlaku. Iya. Ini isu lagi rame ni itu. Nah, itu celakalah bagi orang-orang yang, karmana e? Yang anak-anak muda yang potensial. Iya, anak-anak muda yang potensial yang kotong sudah berharap besar, kira-kira nanti kotong pilih ame dia ini, dia bisa baomong atau kotong telfon dia tidak, kotong tidak ada jarak begitu. Iya, iya, betul. Nah, itu kan kotong pung harapan, beta pilih tuan. Iya, iya. Karena ketika tuan jadi anggota DPR, beta butuh apa, masyarakat butuh apa, sonde perlu tunggu sidang dolo. Tinggal beta telfon sa, "Kaka Jo, kita ada butuh ini, butuh ini, mungkin dari Pak Dewan dong bisa sampaikan di sana ko." Itu maksud kotong pilih orang yang kotong dekat itu begitu. Jadi suatu saat dia di kantor juga kita hanya main telfon sa, "Pak Dewan atau Ibu Dewan, kita ada butuh ini, butuh ini, bisa ko tolong bantu kotong proposal apa, kegiatan apa begitu." Futsal apa kan. Itu maksudnya itu. Makanya kotong pilih orang-orang yang kita bilang, beta tergolong pemilih yang tidak cerdas. Iya. Itu sudah, tuan. Tapi dia pung baik di situ sudah. Nah, kalo sampe ini ni, maka celakalah orang-orang yang, bukan, kotong sonde, betul, ya, kotong sonde tau e, kotong sonde tau dong di dalam sana dong bilang, "Eh, masa lu junior, lu datang-datang, lu yang mo duduk kursi. Lu pung suara kasi kotong gabung." Itu hal itu. Itu hal baru lai itu. Itu hal baru lai. Nah, itu kalo kena beta kayaknya kotong bakalai dolo. Kotong bakalai dolo, beta biar son kuat bapukul, minimal gigit lah. Itu sukanya gigit? Ya, gigit. Oh, asik. Oke, Tuan, ini terakhir nih. Kebetulan apa toh? Kotong punya bakal calon presiden nih yang sekarang lagi gencar-gencarnya nih kan, ya, baru ada tiga. Ya. Anies Baswedan, Prabowo Subianto. Ganjar Pranowo dan Prabowo Subianto. Ya. Kalo ini son ada muatan apa-apa ya. Siap. Ini murni. Tidak sedang kampanye. Tidak juga, kita tidak dibayar juga. Ya, tidak dibayar. Dan dong tidak kenal kita juga. Betul. Son ada urusan juga dengan orang. Dari tiga itu ya. Ya. Tuan memilih siapa? Kalo di antara tiga, pasti Prabowo. Kenapa? Karena yang beta ini tidak sedang. Ini sonde, ya, sonde. Beta tidak. Tapi mereka seharusnya bayar kita, tapi ini tidak dibayar. Ya, harusnya. Tapi habis ini kita dibayar. Dibayar, ya. Ya. Itu, oke. Kalo beta memang hati di Prabowo. Karena beta liat ketika dia jadi rivalnya Pak Jokowi, ya, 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 tapi dia kalah, dia masih mau bekerja dengan Pak Jokowi. Betul, nah, betul. Kita butuh orang yang berjiwa besar begitu. Iya. Butuh orang yang berjiwa besar begitu. Beta tidak sedang menjelekkan Pak Ganjar atau Pak An, tidak juga. Mungkin ada dong pung baik juga, tapi di mata orang. Iya, iya. Kalo di mata beta, yang beta liat ada dia pung baik banyak tu Pak Prabowo. Oke, siap. Sama sih. Kayaknya beta juga lebih berat ke sana sih sekarang. Tuan apa? Soalnya kalo beta memang itu juga, Tuan. Maksudnya dulu-dulu kan beta orang Jokowi. Kalo Tuan kan mungkin kalo beta dari dulu Pak Prabowo. Dulu kan Prabowo. Dan sampe sekarang kita pung Pak Presiden Pak Joko Widodo juga, itu kan dulu beta tidak coblos. Iya. Beta coblos Pak Prabowo, tapi beliau kalah. Tapi tidak apa-apa, kan kita pung presiden kan demokrasi to, jadi masing-masing. Orang kan masing-masing. Kita tidak harus pengaruh orang ko ini dong ada bayar kita berapa, sonde itu. Jadi terserah masing-masing. Dong ada nonton kotong pung YouTube. Dong son mungkin ini, son mungkin lah seorang Prabowo Subianto dudu nonton bilang, "Ini be pung anak laki-laki dua orang." Kemarin kan tu Adat, beta tanya pertanyaan yang sama juga, tu Adat pilih Ganjar. Son masalah. Iya, itu pilihan, itu pilihan. Itu dia alasan kan lebih mendekati ke Jokowi. Kalo yang ini nama-nama dong kan, kita kan tidak ada kepentingan sih, tapi kalo tuan tanya begitu pasti ya, beta bilang Prabowo. Langsung tutup. Iya. Oke. Siap. Om Bosan, makasih banyak. Terima kasih. Sudah mau diundang lagi. Kapan-kapan, kalo pasiar begini bisa senang mati. Tiap hari sa kotong pasiar. Kotong pasiar, kotong bacarita. Tapi beta ni karena tidak ada kawan bacarita, tuan. Iya. Biasa cari kawan catur sa. Jadi kalo main catur jarang bacarita. Iya. Ini kalo ada yang jago catur, kebetulan nonton ini video. Oh, boleh. Beta nantang. Beta boleh kontak ke mana ni? DM. DM atau komen di ini channel. Ini video. Atau komen di ini channel saja, beta langsung mediasi orang, mediasi untuk bertemu dan bertempur. Bertempur. Catur melawan Bosan Kaboax. Jadi, teman-teman semua yang nonton dan merasa diri jago catur, jangan yang main ngali-ngali dong. Cari yang pro, cari yang pro, ha, cari yang pro, e. Ya, cari yang pro. Jangan yang main asal-asal, iya, yang main ngali-ngali dong. Nah, itu lebih baik kotong duduk bacarita sa. Jadi beta senang bajalan bacarita begini, tuan, karena jarang. Beta kalo ketemu orang hanya lawan catur, dan kalo lawan catur pasti kami dua baomong di saat pi dan itu duduk kalah ya kotong omong atau sambil merokok ini sudah. Tapi tidak secara detail kotong harus bahas apa, sonde. Iya, iya, betul, betul. Jadi kalo yang jago catur bisa komen langsung di bawah. Komen. Beta langsung fasilitasi. Siap? Siap. Oke. Sukses terus. Terima kasih, hormat diberi. Ya, tuan juga caleg ko beta dengar-dengar. Ya, saya juga caleg. Oh, na bae sudah ko beta golput. Itu beta semakin yakin golput. Dengan saya punya moto, muda, energik, kuat dan tahan lama. Itu memang sempat rame juga kemarin sampe saya dibahas di grup-grup Facebook, tapi saya tidak peduli sama sekali dengan omongan kalian. Itu sudah tagline saya itu. Saya tidak peduli, silakan kalian omong sepuasnya selagi saya tidak merugikan orang lain. Oh ya, betul, tuan. Kan ada orang yang edit beta punya tu. Ada yang edit tu kan, bukan beta yang edit tu. Kalo yang edit itu bukan orang, tapi memang beta sendiri dan beta iseng sendiri dan beta kena getahnya, tapi tidak sebesar tuan pung masalah. Iya, iya. Kalo beta kan masalahnya berat. Beta kadang pikir-pikir ini kotong Su hidup susah le datang cari masalah le. Kebeban pun banyak. Cari doi, mau cari masalah. Cari kawan sa. Tapi ke orang yang kotong, Tuhan percaya ko sonde. Ya. Kalo bakawan dari mantan musuh itu ya, akan lebih baik daripada orang yang su bakawan akrab selama ini dan dong bamara. Itu dong pung bakawan tu sonde enak lai, su ada bajaga jarak, su apa, tapi kalo ke pertama ada banyak. Bakalai, bakalai dolo, ais itu dame, nah, itu kotong pung bakawan itu lebih akrab. Iya. Tapi bukan berarti kotong suruh bosong pi bakalai dolo supaya. Oke. Oke, terima kasih Tuan. Terima kasih banyak, Tuan. Bapa mama basodara yang di rumah, juga kami berdua di sini. Mohon maaf kalau kami berdua ada salah kata atau yang kurang-kurang dari kami berdua. Tidak ada maksud apa-apa, e. Siap. Teman-teman dong semua juga dukung ini channel dengan cara like, komen, subscribe, dan share sebanyak-banyaknya. Dukung juga Kak Box. Kalau Kak Box kan beta son perlu omong lagi. Siap, Tuan, siap, Tuan. Ini Pasiar Oto, gas jang rem. Oke, Bapak Mama basodara semua, sampai ketemu di video berikutnya. Bye.